Bonne fin d'après-midi, bon début de soirée, c'est selon. Écoutez, Michel, c'est comme moi, un gars de Hawkesbury à l'origine. Paradoxalement, c'est à Sudbury qu'on s'est le plus souvent vu, fréquenté, qu'on a le plus souvent échangé. C'est un texte de création, donc j'ai pas l'intention de relater des anecdotes au-delà de ce qui est peut-être un petit peu évocateur dans ce que je partage avec vous aujourd'hui. Par la suite, je vous partage un texte de Daniel Groslot-Landry qui a aussi été écrit dans les circonstances. Sachez tout d'abord que le début de ce que je vous présente, c'est une adaptation d'un courriel que j'ai envoyé à Michel il y a déjà trop longtemps. Le titre, donc nouveau, c'est « Dans l'air libre, plongé dans le plein ». Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il sort de chez lui. Regard vilebrequin, sourire eureka. Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il aime. Jugulaire boomerang, sourcil cerf-volant. Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il dit son amour. Plus d'une corde vocale à son archétype. Diapason au gré du vent hermétique. Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il prodigue un judicieux conseil. Prisme des mains tendues, aube des lèvres qui brillent de rosée. Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il aborde la nature inviolable. Mélodie du bourgeonnement et de l'éclosion des heureux. Trame musicale et générique d'un film sous-titré sans malentendu. La vie est ainsi faite. On respire, on inspire et ça pourrait être pire. Un chapiteau downtown Sudbury anti-UV sous le soleil grinçant. Tout était nickel. Le cirque était en ville avec ses clowns, ses cerceaux enflammés et ses funambules. Le cirque était en ville avec la SPCA, les extincteurs et les secouristes. Le cirque était en ville avec le popcorn, les dompteurs de licorne et les fakirs qui marchent sur des seringues de junkies. Le cirque était en ville, des écrivains en cage, des paroles en haute voltige, des livres en confetti. On s'écorchait sur des coins de table ronde. On écoutait des lectures en plein air. On cherchait l'air. Soudain, on prenait le micro comme un cornet de crème glacée. Des mots, des murmures, du bruissement, du bruit. Tu me disais que tu ne faisais rien sans musique. Je te disais que la musique faisait tout sans moi. Nous nous sommes rencontrés quelquefois à l'entrée de la mine de papier, un brin de jasette, beaucoup de sous-entendus, des soupirs pour mieux alimenter les arbres, la voix grave, les mots justes, les gestes lestes, le silence aigu. Nous dressions parfois le bilan de la condition franco-ontarienne, sans accent, sans axiome, sans excès. Nous ne parlions ni anglais ni français, nous parlions poésie. Prélèvement de sang-froid, omniscopie, tensiomètre dans la panure du ciel. Tout se portait bien, mais c'était lourd sur la cambrure des jours. Un capteur de rêve en filet de hockey, en haillons de petit matin, en fumée de calumet de la plaie, suspendu aux racines d'un poteau de lampadaire grésillant. Il y avait une économie de mots entre nous. La connivence n'a pas à se dire. Il y avait érosion d'un bon moment passé ensemble dès que la vie faisait éruption. Nous ne parlions pas de la famille, du temps qu'il faisait et qui passait, des plus récentes publications qui dataient déjà, périssables et spasmodiques. Nous parlions de ce qui ne serait jamais publié. De l'amour que nous préférions, chacun de notre côté, vivre plutôt que l'écrire. Des prétentions de liberté auxquelles nous nous astreignions. Des voyages au centre de l'incommensurable.
Pour la première fois de ma vie, j'étais confronté à l'infiniment grand, en proie à un irrépressible vertige, le même que celui que j'éprouvais quand je pénétrais une bibliothèque ou une librairie. La vie recelait tellement d'inédits, tellement de clairières, que pour ne pas vomir toute mon anorexie, je prenais une autre rasade de feu. Puis nous nous taisions, sans cérémonie, sans malaise, sans regret, sans se demander ce que pensait l'autre. Des chauves-souris et des hiboux lézardaient le bleu du ciel. Des opossums regardaient le monde à l'endroit. Des épouvantails jalonnaient la rue Elm. Des feux de circulation se balançaient au fond d'un cul-de-sac. Nous écarquillions les yeux pour ne pas laisser sortir la lumière. Rien ne comptait. Rien ne se racontait. La rectitude poétique régnait. Toujours contemporain, il ne croyait pas à la modernité. Se réinventer à chaque mot. Demeurer réel dans le changement. La seule authenticité, finissait-il par dire, c'est notre réaction dans l'immuable mouvance. Je ne connaissais pas ses préférences culinaires, ses péchés mignons, ses caprices, ses allergies. Je ne connaissais pas ses points faibles. Il connaissait les miens. Les fous ne sont pas à discuter, lui répondais-je. J'avais besoin de croire qu'écrire avait une portée au-delà des exclamations de ceux qui trouvent ça cute, des manifestations de ceux qui croient ça beau parce qu'ils n'y comprennent pas grand-chose, et des ovations de la part de nos proches qui veulent aussi faire s'exclamer les chaises vides. Nous n'étions pas de bons chums, nous étions de vrais chums. Il était Albator sans sa navette. La vrille qui est la vie de l'écrivain n'était pas moins nauséeuse. Pourtant, l'arrière-goût de la nausée devenait délectable. Je revois l'ombre sans cesse grandissante de celui qui porte à ravir son manteau de cuir de jeans, cintré, fait sur mesure pour l'homme plus grand que stature. Tout se dit quand on le fait avec calme. Le début de chaque phrase est l'apocalypse de l'origine. Tout s'écrit sur une portée musicale, la silhouette en clé de sol, les notes comme des pailles et du verre soufflé. Nous sommes à Sudbury, là où on frotte les restes de gratin avec les nuages, où les baisers détonnent comme des wagons, où on fait un feu de camp dans les mines, où on reboise l'asphalte, où les chemins de fer sont les cicatrices d'une hystorectomie. La peau pour seul écran, la poésie pour seul clavier. Le ciel s'ouvre, porte coulissante, ne pas les pousser, ne pas les souiller de nos empreintes humaines. Un homme se lance dans le vide chaque fois qu'il brise le silence. Ventriloque du vent, flocon de soleil. Daniel Groslot-Landry, ça s'intitule « L'homme aux lunettes fumées ». Le poète circule entre les cafés, anonyme, une éponge de stimuli, ausculte le chaos extérieur pour le distiller, pour le cristalliser, le capturer en gerbe de verre, en jet de verre, dans un ciel inversé. Le poète n'a aucun compte à rendre, n'a pas froid aux yeux, malgré le gel poreux du Nord. Il pratique déjà l'équilibrisme sur la corde de fer des mots ambulants. Il pratique déjà la lucidité au cœur de l'indicible. Une métaphore, une strophe, une idée invincible. Vivre sans compromis, en laissant sur son passage des bouquets d'orage, de vie et d'amour, une innocence anarchique, un violoncelle lunaire, un enfant d'ailleurs, une voix dans le brouillard, une voix réellement, authentiquement, à jamais, à l'écart du troupeau. Daniel Groslot-Landry.